Ơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp, mdê mnuih mâo hdră mkŏ mkra bruă knuă mdê mơh, ƀiădah grăp čô mnuih êpul êya, ƀiă lu mâo sơăi klei dleh dlan hlăk bi mphŭn kơ bruă knuă. Kyua anăn, dŭm knơ̆ng dhar bruă hlăm čar Dak Lak mđing hmư̆ leh dŭm klei dleh dlan mơ̆ng mnuih duh mkra. Čiăng mâo lu hdră đru djŏ guôp, mbĭt hrăm hŏng digơ̆ mâo hrŏ klei dleh dlan ti anăp mta, mkra mđĭ bruă knuă đuĕ đĭ kyar hĭn. Mbĭt hrăm hŏng phung hđeh êra dam mkŏ mkra bruă knuă, bi mphŭn kơ bruă duh mkra mnia mblei. Knơ̆ng bruă đang, knơ̆ng bruă sang jih êa čar Dak Lak, mguôp hŏng dŭm knơ̆ng dhar bruă djŏ tuôm hlăm čar, mâo leh lu hdră bruă ngă, pioh đru mnuih mkŏ mkra bruă knuă, msĕ si mtŭm ƀô̆ blŭ hrăm hŏng phung hđeh êra dam, mpŭ mdi kơ mnuih mkŏ mkra bruă knuă kơ tlưn, mkŏ mjing klei bi lông, bi mphŭn kơ bruă duh mkra mnia mblei. Êngao kơ anăn, čar Dak Lak lŏ đru mtô hriăm bruă, pŏk mblang hưm thâo klei duah bruă mă kơ phung hđeh êra dam, hđeh hriăm hră. Mơ̆ng dŭm hdră đru anăn, mâo lu phung hđeh êra dam, mnuih mkŏ mkra bruă knuă, hơĭt kjăp ai tiê kê kngan, ksiêm mĭn pioh duah hdră mă bruă djŏ guôp, bi mphŭn kơ bruă duh mkra mnia mblei, djŏ năng hŏng hnơ̆ng pô dưi ngă, leh anăn ba wĭt lu klei tŭ dưn jăk siam. Pô phải gĭr jing gơ̆ lŏ čhĭ mnia, leh anăn lŏ nao bi tuôm lu mnuih, leh anăn hŏng ba kơ ứng dụng khoa học về các trang quảng cáo, về các mạng xã hội, mŭt ƀơ čhĭ mnia và các trang thương mại điện tử. Và làm sao leh anăn lŏ ngă kơ pe anei lŏ gọn ƀiă, lưh ƀiă vận chuyển. Anăn kơ ñu dưi truh lu mnuih hĭn. Hlăm thŭn 2022, dŭm knơ̆ng dhar bruă hlăm čar Dak Lak mâo leh lu hdră đru kơ mnuih mkŏ mkra bruă knuă, bi mphŭn kơ bruă duh mkra mnia mblei. Hlăm anăn mâo hdră mđĭ kyar klei mkŏ mkra bruă knuă, bi mphŭn kơ duh mkra mnia mblei, hdră mnêč ba yua kdrăp mnơ̆ng mrâo hlăm klei duh mkra mnia mblei, ba yua tŭ dưn dŭm prăk đru. Hlăm klei đru mkŏ mkra anôk bi hmô mă bruă, leh anăn prăk yua kơ đoàn viên hđeh êra dam, phung mniê, dŭm knơ̆ng dhar bruă đru ngă mkra leh 118 anôk bi hmô kơ mnuih mkŏ mkra bruă knuă, hŏng ênoh 959 êklei prăk. Jao prăk kơ phung mniê mkŏ mkra bruă knuă, mâo êma êklei 360 êklă prăk. Mnuih mkŏ mkra bruă knuă lŏ mâo lu klei đru mkăn kơ klei mlih mrâo kdrăp mnơ̆ng yua mrâo, čiăng dưi mkra mjing mnơ̆ng djăp si klei čuăn, dưi ba čhĭ mnia kơ ala čar êngao. Êlâo hĭn dih, kơ êlâo kâo mjing dŏ akŏ kơ mkra phê Êđê cà phê anei á. Jing dih ƀuh leh gơ̆ hlăm kơ êlâo hĭn kâo mkra mjing anei jing dih djŏ hŏng dŏ kman. Kmač kman dih hlăm čar lăn ala anei. Anăn gơ̆ ƀah hŏng klei dŏ klei dleh dlan yơh. Dleh dlan êdi amĭ ama êlâo hĭn dŏ mngă anei jing hlăm klei dŏ prăk kăk kơ gơ̆. Jing hlăm sao mă čiăng prăk kăk čiăng blei boh phê phung ƀuôn sang anei êlâo hĭn, leh anăn lĕ êlâo čiăng mkra pưk sang, leh anăn čiăng blei dŏ máy móc lah, mkra cà phê anăn yơh klei dleh hĭn ti êlâo. Dah lĕ jih kơ klei anăn hŏng klei gĭr, hŏng klei dŏ čiăng mă êdi čiăng amĭ ama cà phê ƀuôn sang pô, čiăng bi mđĭ klei jăk kơ phung pô êlâo hĭn, kơ phung Đêga pô, mâo klei gĭr. Anăn hmei tui hlue snăn dleh lu klei dleh, dleh djăp mta dah prŏng êdi amĭ ama klei dleh lĕ jing klei kơ prăk mah yơh. Phung mrâo mă bruă kơ phung khởi nghiệp lŏ lu klei đru mơh kơ tỉnh nhà nước lŏ đru lu mơh kơ pô anei. Čiăng klei hdĭp lŏ đĭ leh anăn klei mă bruă ñu jing bruă ñu dưi ngă dŏ ñu čiăng. Klei mkŏ mkra bruă knuă bi mphŭn kơ bruă duh mkra mnia mblei, jing klei mphŭn bi kčưm kơ bruă knuă, adôk mâo lu klei dleh dlan ti anăp mta. Kyua anăn mnuih mkŏ mkra bruă knuă, boh nik hŏng phung hđeh êra dam mnuih djuê ƀiă, digơ̆ čiăng êdi mâo klei đru hrăm mbĭt, hgăm sĭr klei dleh dlan phŭn tal êlâo, ƀrư̆ ƀrư̆ mkra mđĭ bruă knuă, ƀrư̆ đĭ kyar hơĭt kjăp hĭn. Mkŏ mjing anei, kơ êlâo hĭn lĕ, drei mâo klei dŏ bi mĭn, ya klei drei čiăng ngă. Mnơ̆ng bruă drei čiăng mă. Tơ drei mă ñu si ngă drei mâo klei khăp čiăng, mâo klei sĭt êmĭt mơh hĕ, anei êlâo hĭn. Leh anăn tal dua anei lu êdi amĭ ama phung dŏ, phung Đêga drei lah, ăt mă mơh bruă kơ ƀuh msĕ kâo tuôm hiu lah. hlăm klei ñu mă ñu khởi nghiệp hlăm bruă phê ksu anei, hlăm bruă sa čhum ao đa, bruă mkăn digơ̆ mă anăn lah. Dah lĕ digơ̆ kƀah hĕ dih amĭ ama hlăm klei dŏ prăk mah anăn. Dah lĕ kâo ƀuh lĕ hlăm bruă knŭk kna, truh kơ hĭn lĕ lu knŭk kna čiăng khích lệ kơ jih jang phung dŏ Đêga drei mâo hŏng klei thâo, čiăng mă bruă msĕ dŏ čhĭ mnia msĕ snăn. Ƀiădah lĕ phung Đêga drei, phung đeh dam, phung mniê êkei jŭ gơ̆, dah lĕ jing dôk kƀah hlăm klei thâo săng yap. Jing klei hriăm hră mơar jing lĕ tăp năng mnuih ñu hriăm đĭ truh kơ dŭ prŏng, ƀiădah lĕ klei diñu tiếp cận, klei diñu thâo săng anăn diñu lă ƀiă msĕ snăn. Pioh bruă čhưn phing mâo klei kyar đĭ, êngao khăp kơ bruă, leh ai tiê hur har hđeh êdam êra. Čiăng êdi mâo lu prăk kăk pioh mđĭ kyar bruă knuă. Tal dua, kyua adôk mda thŭn, snăn si mkra dŭm klei truh ka đei pioh hmar ôh. Mkŏ mkra bruă knuă bi mphŭn kơ bruă duh mkra mnia blei, jing bruă ngă yuôm bhăn, mâo bi mlar leh ti djăp anôk. Hlăm dŭm hdră bruă mkŏ mkra bruă knuă, bi êdah klei čŏng mĭn, čŏng ngă klei mlih mrâo mnêč mă bruă, boh nik hŏng mnuih djuê ƀiă. Anăn yơh jing klei jăk siam êdi mih. Có phối hợp với hội nông dân nè, phối hợp với ban dân tộc. Hmei mguôp mbĭt hŏng knơ̆ng bruă bi gŭm mnuih ngă lŏ hma, knơ̆ng kriê dlăng bruă mnuih djuê ƀiă, knơ̆ng bruă đuăn hđeh êra êdam, čiăng mđrăm mbĭt ya mta bruă hluê ngă mâo ba wĭt boh tŭ dưn jăk siam sơăi. Các cháu nó được học hành bài bản, rồi trên cơ sở kiến thức của các cái trường lớp học. Phung ƀuôn adei mâo nao sang hră, thâo hră mơar, digơ̆ ba yua leh dŭm klei mâo hriăm, mguôp hŏng dŭm klei digơ̆ ƀuh hlăm klei hdĭp aguah tlam. Phung hđeh thâo ba yua mguôp mbĭt knhuah gru đưm hŏng klei mrâo, leh anăn lŏ mkŏ mkra bruă knuă, hưn mdah bruă pô ngă hlăm mạng xã hội, čiăng mâo lu mnuih thâo kơ pô. Truyền bá, tuyên truyền trên các cái mạng xã hội. Klei anăn lŏ bi êdah dŭm čô mnuih bi mphŭn kơ bruă duh mkra, boh nik gơ̆ mnuih djuê ƀiă, mâo leh ai tiê gĭr ktưn, kpưn pioh nao kbưi hĭn truh ti dŭm krĭng mkăn hlăm kluôm ala čar truh kơ ala čar êngao. Digơ̆ lŏ đru mguôp yuôm bhăn kơ klei mkra mđĭ bruă duh mkra, klei hdĭp mda mnuih ƀuôn sang.